Merhaba birbirinden sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi karikatür masası karikatür çizmeye hazır ve hemen başrolünü üstlenen öğretmeni çizmeye başlıyorum. Bu karikatür konumuz bildiğiniz gibi, daha doğrusu bilmiyorsunuz, öğreneceğiniz gibi öğretmen. Yüz yuvarlak yumurta gözlükler, patlıcan yuvarlaklığında bir burun ve böyle bir armutumsu bir kafa yaparak bir klasik beyefendi öğretmen tiplememizi çizmeye devam ediyoruz. Neden böyle hani çok yuvarlaklı şeyler sevimli geliyor diye bazen kendime sormuyor değilim. Çünkü tahminime göre insanoğlu bu yuvarlaklığa doğar doğmaz hemen adapte oluyor. Yani ilk yaptığımız şey annemizin memesini mucuk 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 emmek ve dolayısıyla o meme yuvarlaklığını hayatımızın diğer kalan zamanlarında da ulaşma isteği. Bunun için zaten yuvarlak hatlı arabalar çok seviliyor. Ne bileyim işte yuvarlak oyuncaklar olsun ya da işte devamlı oynadığımız basket, futbol, voleybol topları ve bilimum toplar olsun. Ve bu analizden sonra, bu tabii benim tahminim, öğretmen beyimizi çizmeye devam ediyoruz ve ona bir ne yaptık? Öğretmen masası ve sandalyesi ekliyoruz. En basitinden, en sadesinden, fazla masrafa girmeden. Evet, eğitim sistemimizin temel direklerinden olan öğretmenimiz. Öğretmen ne ister zaten? Yani bilgisini paylaşabileceği, sevimli öğrenciler ve bunu tabii huzurlu bir çatı altında yapmak ister. Öğretmenin en ihtiyaç duyduğu ana malzemelerden bir tanesi de tahtadır. Biz de buraya bir tahta çizelim. Cetvelle çizmiş gibi yapmaya çalışıyorum. Fakir olup da cetvelim olmadığı için değil, biraz elimi böyle terbiye ettim ve bu şekilde düze benzeyen bir çizgiyle çizmek için uğraştığımdan dolayı bu şekilde çiziyorum. Tahta deyince şimdi tabii zamanımızda tahta da pek kalmadı. Akıllı tahta dedikleri tahtalar kara tahtaların yerini aldı. Halbuki kara tahtalar ne güzeldi. Şimdi tahtalar akıllandı ama öğrenciler biraz aptallaştırıldı gibi geliyor bana. Herhalde bana öyle geliyor. Şimdi bir problem çıkartacağım size. Ama öyle çok büyük bir problem değil. Standart böyle bildiğimiz zor havuz problemlerinden bir tanesini yapmaya çalışalım bu arada. Yani bu karikatür konumuzun içerisinde bir ufak bir detay aslında. Şimdi tabii havuz problemi diye hep bahsediyoruz. Sanki hani hepimiz zenginiz ve havuzlu villalarda oturuyormuşuz gibi bunu bir problem ediyoruz kendimize. Tabii gönül ister zengin olup havuzlu villalarda oturup o havuza dolan iki tane çeşmeye kulak kabartalım. Hatta bir üçüncü çeşmede onu boşaltsın mesela. Böyle sevimli, şirin ötesi problemlerimiz olabilir. Burada da olsun istiyoruz tabii yani. Burada da bir havuzu dolduran iki tane birinci ve ikinci A ve B musluklarımız var. Bir tanesi 10 saatte doldursun, ikincisi de 15 saatte doldursun. Problem bu ya, bir tane gıcık olan bir çeşme daha var. O da en alttaki boşaltan çeşmemiz. Bu da yaklaşık hani ne kadar zamanda boşaltsın? 30 saatte de bu boşaltsın. Tabii standart olarak bu türdeki sorulardaki sorulacak şey bu havuz kaç saatte dolar? Bundan ilgili tabii düşünmek isteyen arkadaşlarım düşünüp cevaplarını uygulamalı olarak nasıl çözdüklerine dair yoruma atabilirler. Diğer kardeşlerimizin de bunun ilgisini çekeceğini tahmin edebiliriz. Hem böylece çevreler genişlemiş olur değil mi? Bu arada bu karikatür içerisinde bu soruya doğru cevap verilmeyecek. Espri içerisinde zaten göreceğizdir. Bu arada yeri gelmişken çizdiklerini bana yollayan kardeşlerim için de bir bilgi paylaşayım tekrardan. Şimdi mutlaka çizdiğiniz karikatürlerdeki yazıları okunaklı yapmaya çalışın. Onu herkes okuyabilsin. Ben biraz kargacık burgacık yapıyorum ama sizin benden daha güzel yazacağınızı biliyorum. Biliyorsunuz aynı zamanda karikatür
içinde bir espri, bir şaka, bir sürpriz barındıran çizimlere deniyor. Sadece çizim olduğunda buna çizim diyoruz. Karikatürle çizginin arasındaki fark bu. Şimdi sırada diğer Veli rolünü oynayan Veli Bey'i çizeceğiz. Veli Bey de bu karikatürdeki rolü biraz embesil bir öğrenci velisini aslında oynayacak, canlandırmaya çalışacak kendisi. Bunun için biraz böyle havai bir tip olsun diye bir kep şapka yapalım ona. O şapkanın altında yine aşina olduğumuz kocaman gözler ve patlıcanımsı bir burunla, zeytin göz bebekleri ve kaşıyla bakalım o karikatürümüze neler katacak. Sanıyorum bu sorunun cevabını, bence öyle değil ama, bildiğini düşünüyor. Eller belde modeli bir özgüven görüntüsüdür. Evet, şöyle bir elini beline koymuş ve öyle bir hafif soğuklar içinde kolsuz yeleğini giymiş bir veli tipi yapıyoruz. Kollar önemli. Her iki kolunda bükülüm yerlerini birbirine eşit yaparsak biri diğerinden uzun olmamış olur. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Evet, elinde çok demode bir tebeşirle kendisini çizdik ve o bu havuz probleminin 3 saatte olduğunu söyleyerek cevaplıyor. Tabii ki bu doğru cevap değil ama dedik ya, Veli Bey embesil bir veliyi oynadığı için bu cevap ona yakıştı. Tabii ki doğru cevabı yorumlarda belki söyleyeniniz olur. Diğer arkadaşlarımız da öğrenmiş olur. Çok da merak eden olursa araştırıp hemen söyleyebiliriz. Gerçi ben cevabı biliyorum ama olsun. Karikatürümüz biraz detaylansın. Biraz farklı anlamda özellikler taşısın da istiyorum. Evet, embesil Veli Bey'i oynayan karikatür oyuncumuzun prototipini çıkarttık. Şimdi tabii bir de onun oğlunun oğlu rolünü oynayan Arda'yı çiziyoruz şu anda. Biliyorsunuz standart gözler ve ölçü olarak da işte 3'te 1, 4'te 1 ya da 5'te 1 ölçülerinde kafasını çiziyoruz. Evet, hafif jölelediği saçının içerisindeki boşluğu siyahla dolduruyorum ki bu benim en sevdiğim özelliklerimden birisi. Kapalı alanları siyahla boyamak. Korkunç rahatlatıcı arkadaşlar. Siz de fırsat buldukça kapalı alanlar çizip içini siyahla doldurun. Bakın nasıl iyi gelecek, nasıl güzel gelecek, kendinizi nasıl 10 numara hissedeceksiniz, göreceksiniz. Evet, Arda'yı da babasının gölgesinde çizelim. Çünkü embesil babası onun bütün özgüvenini alarak aslında ona iyilik ettiğini zannederek kötülük eden bir pozisyonda. Evet, kapalı alanı siyaha 10 numara boyadıktan sonra yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, Arda'nın küçük bir Buse'sini de yapalım. O da durumdan hoşnut. Bir şeyler oluyor bu karikatürde ama ne oluyor o da en sonunda ortaya çıkacak. Evet, çizgimizi de düz olarak çizmeye çalışıyoruz. Yani yer çizgisi çok önemli arkadaşlar. Yer çizgisi çizmediğimiz zaman yer çekiminin olmadığına dair bir iddiamız oluyor. Bu da her şeyin boşlukta olduğunu gösterir ki çok gerçekçi olmaz. Dolayısıyla yer çizgisini unutmuyoruz karikatürlerimizde. Evet, bir ağız içi boşluğunun da içini siyahla doldurarak bir hoşnutluk, bir keyif elde ettikten sonra artık finale geldik sayılır. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi sakınmayın. Paylaşmanızı unutmayın. Hoşça kalın. Oo, maşallah Veli Bey. Arda'nın ev ödevlerini yaptığınız yetmezmiş gibi bir de gelip sözlü problemini okulda çözmeye çalışmanız takdire şayanmış. Keşke her velimiz sizin gibi çocuğunun problemleriyle bu kadar ilgilense.
Gerçi cevap yanlış oldu ama problem değil. Yine de çocuğunuza sözlüden 100 verdim gitti. Yerine geçebilirsin Ardacığım. Hem baban da işine gücüne baksın artık, değil mi? Yaşasın özel okulumuz yaşasın. Hocam ben de tam bu yüzden özel okullara bayılıyorum. Öğretmenler velileri hiç mağdur etmiyorlar. Ben değilim tahta akıllı. Verince babiş parasını çözüyoruz problemin anasını.